Dala, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 4, versikulo 18 kan 19. Mayarig iti banawag ti dalan, apagnaan dagiti nalintag. Romanyag a romanyag, agingga a makatangkayagan ti init. Ngam nasipngat akas iti rabii ti dalan, dagiti managdakdakas. Maitiklub da, ngam di da makita, no anya tinakaitikluban da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kenbya. Adda tayon diti kalsada nga dayo kadagiti kabalbalayan. No da sumunga dalugan, ibalangan tayo ti dakla kayo. No agsardeng tilugan. Punagen tayo. Ket alaan tayo dagiti kwarta kas kada cellphone dagiti pasaheros. Mariglado dayta. Alibtak lang ti kasapulan. Agbaligi tayo nga ta. No nga adda umay apulis. Igaraw mo manen ti ginatakrot mo. Ah? Agalibtak ka. No maala tayo ti kayat tayo ang maala. Pumanaw tayo at dagos dito ay. Kaslasan ka lalaki. Takrot. Agnanayon tayo kadi akastoy. Agsasaad iti lumabas alugan. Saan niya kumabay? Awan ti sa bali at trabaho tayo. Sana mga anti-pamilya tayo na awan tayo pagsapulan tayo. Awan pa'y nga rod may gatang itiarak. Saan mo't amabalin adawatan tiarak? Awan ti agkutigan agriyaw. No diyo kayat timangan iti bala. Ala, iyawat yo. Amin abagyo. Darasong nga iyawat tibag mo. No di mo kaya't at tumayag ti banga-bangam loko. Ay, pasensya ka. Pumala ang matikar katibag ka. Oray mo ma! Iyag mo! Tanalaingak ngag mo ma! Ha? Ibarsak yu dagiti bagyo iti tanga. No diyo kayat amabtak da ito abas. Ala, agawan nyo! Agawaan nyo! No diyo kayat abumtak da ito abas! Ado, tinaala tayo kadagiti pasaheros. Una, dapay cellphone. Sinalbag. Agriring dagiti cellphone. Ala, agawaan nyo nga ikatan dagiti SIM card. Darasong si kasi mo. Tulungan nak amang ikat ka dagiti SIM card dagiti cellphone. Wen, tulungan kan. Ala. Intayo at dagos iti gayam ko. Tiya gayam ko nga gat-gatang iti cellphone. Masapol may dispose tayo at dagos na kitoy. Ibati tayo tinapintas a cellphone. Takukuha tayon. Mabalin la tama ito. Mangpili kayo iti kukwayo. Taintay to ilako ti daduma. Nalaing da dya agayam ko tamo na ti aramidan na may papan kadag iti cellphone. Uy, Simo! Anyang itarparamidam! Agpili ka unasan! Nangalaang iti ado a kwarta a nakita iti bulsa ti pantalon mo. Bingay ko day jay, bakit? Bingay mo iti. Sabali samot daytan. Naggapwam ngamin idi kalman. Parbangon kan asimbang pata. Apay ang nagaduti sa lutsud mo. Alaam kit din tay dulin mo. Kayat ko amaamuan no sa dino tinagtaudan ti kwarta. Saan mo nadamagan? Basta bingay ko.
Awan ka di ti karbangak amang mo. Noan niya tinagtaudan ti kwarta nga ited mo kanyak. Kwa. Nangabak iti kasino ti gayem ko. Balato ka no dayta. Nagdakkelan ngay, no balato ako nam. Daka umay kamot dito'y balay, Lilia. Ada ka di masapol mo. Nangag mo ka ti padamag ija radyo. Ay nana ka amak. Ha? Apay, anya ti padamag ti radyo. Ada ka no nagsaad iti bas iti rabi eh. Inalada amin a kwarta ken cellphone dagiti amin a nakalugan. Anya? Nabigbig da ka di dagiti managdakdakas. Nakamaskarada ka no amin. Di da nayawag adagos iti pan nakabagi ti lintag, taawanan ti cellphone da. Sinamsam ka na dagijay ama nagdakdakas. Ay na, matiliw da kumaa. Tapno mapukaw dagita managdakdakas. Day ti parikot iti kagimongan. Nasa umon. No asino kat dagitaa. Nakaumay kayo mat, nanang. Sumurot kayo kadi iti papanak? Imayak, da umay kalapdan iti panggap mo nga agbiyahe. Apay alapdan nak. Adda ka di importante nga aramidan tayo, nanang. Adamot nisi mo di tabalay. Amangan no adamot mangsaad ka da kayo iti kalsada. Mangsaad? Asino kumamat? Adda ka no nagsaad iti bas iti rabi eh. Inalada ka no amin a kwarta dagiti pasaheros. Anya? Asino ngay nga tadagijay ang managdakdakas? Ay, jak mo, anak ko. Ipagarup siguro dagita managdakdakas. Amakalisi da iti pangukuman ni Apo Diyos. Simo, apay ka di ama ikulkulang ka. Manipod pimanaw ni nanang dito'y balay. Pampanunutok ngamin ti imbagana. Asaan ang makalisi iti pangukuman ni Apo Diyos ti managdakdakas. Pudno ti imbaga ni nanang. Awan ti managbasol ang makalisi ka ni Apo Diyos. Malaksid laeng no agbabawi kan agbalbaliw. Nakaamuan ni nanang iti imbagana ang napasamak idi may sa Arabi eh. Impadamag ka no ti radyo. Ay, awan ti managdakdakas ang makalisi iti lintag. Impadamag ti radyo? Di da ka di amo, no asino dagiti managdakdakas. Saan da nga mo Ay, kasano nga ta? No siyak mat tinagbiyahe, kat masaad tinagluganak, kat alaan dati kwarta kat cellphone ko. Kaya, saan mo ka din napatuloyan ti agbiyahe? Winsa, amangan no addamang saad iti pagluganak. Ay, malagip ko gayam. Naggapwam ka di, idirabi eh. Hello. Hello, Mang Poldo. Apay ka day? Umay ka, tamapantay man na nagsaad iti sa bali adiso. Mang Poldo. Agurigurak mat. Gurigor lang. Agjakit ka. Iti kastakat saan ka malamin. Sanak pa'y akumuyog ita, Mang Poldo. Diyos ke kakiti. Agkurang kami noawan ka. Taasino kumati agpaay a lookout. Madia talaga ti bagig, Mang Poldo. Agbalbaliw ako. Saan? Saan na mabalin? Awan ti sumina iti grupo. Labing itag, Mang Poldo. Saan ka makaumay? Pagbabawyam ti isisinam iti grupo. At dalakit ti dakas ama pasamakan ka. Kalpasan day tuwing nga operasyon tayo. Isublat tayo day jay asimo. Anya ka di ti aramidan tayo kan kuana, Mang Poldo. Kas iti sigod. Ipak niyo.
Ariglado, Mang Puldo. Day talagayam. May salaabala. Tsyok! Mabigat anton as simumulagat. Kasya ti rumbang aramid ni ti sinuman na sumina iti grupo. Mang Puldo. Nadagsan ti dusa ti sumina iti grupo. Tapno awan di pagtuladan ti daduma. Masapol ang madusa na ye asimo mulagat. Day tatirumbang. Ha? Masurunak iti day at tao. Itaaman pa'y akas na ti jar mo, balasang ko. Kasla da parikot mo. Nanang, addamadmadlaw ko kanisimo. Madanaganak. Anya tinadlaw mo kunkwana. Manipod iti may kayo ijay balay anang ipadamag iti maipapan iti bas anasaad. Kasya mo't kantimadmadlaw ko kankwana. Anya ko matimay papan iti dayjay. Kanayon ang maikulkulang. Idi adda imawag kankwana. Kasla alo si Isan. Kasla adda kabuteng na, nanang. Ha? Anya ko matipakasagnaran na. Taapay nga apektado iti napasamak. Kwananang, mas dawak pa'y. Taadda nakitak idi, medyo dakkel agatad iti bulsana. Anya? Dinamag mo kumaa, no sa dino tinangalaan na. Kaya't ka makasarita si mo. Ada ka di rumbang nga ipudnom kada kami. Nanang, agpaggadibiyag ko. Ha? Apay? Ibagam tapno maamuan me. Kaya't ko ti agbalbaliw. Ngam ko na ti kakadwak. Nga adda kanudakas ang mapasamak kanyak. Anya ang grupo ti nakaikamangam. Ti grupo ni Mang Puldo, nanang. Agsaad da iti lugan. Kat samsaman da ti kwarta. Kan bagdag iti pasaheros. Ay, Diyos ko, narabid mo ti kasta? Agbabawi ak, nanang. Agbalbaliw ako, ma. Ngam kabutang ko ti grupo ni Mang Puldo. Tapno saan nga agpaggadtibiyag mo? Agpakadwa ka kadagiti opisyal ti barangay. Ibagak kadakwada ti naramid mi. Wansi mo, kad ibagayo kadagiti pulis, tasiputan dati pagsaudan manen dagiti agrupo. Agsipot kayo kakadwa. No addamatan awan tayo alukan. Ibalangan tayo manantik kayo. Adamanin kwarta tayo. Kat kalpasan na ito eh. Nisimo, ti saruno tayo. Ariglado, Mang Puldo. Malas na, tasaan akimuyog. Awan lang arudan kwarta na. Dakis pa'y, ti mapagtang na. Ikan tayo iti dakkel agunguna. Ikan tayo iti gungguna na. Ti itatangad na iti barsa nga at di na oras. Day talang ti rumbeng tapno awan ti pagtuladan ti agin lalaing asumina iti grupo. Sasaor na day di agin lalaing tumang amin. Nai-report mo ka din, tinapasamak. Uwan bagat. Agbas kanu dagiti pulis. Agsibilyan da nga aglugan iti bas. Ay, sigurado nga rod, nga adda mapasamak arin nupak. No saan asumuko da Mang Puldo. Kapilitan nga aramiden dagiti pulis ti rumbang. Ipagarup dan to a pasaheros dagiti nakalugan iti bus. Ngam nakasibilyan gayam a pulis. Intun rabi ija inyawag ni Mang Puldo nga ipapanmi kuma. Imbag ta nakaamiris ka, Simo. Idi imbaga ni nanang. Asan ang makalisi iti ukom ni Apo Diyos. Nagbutangak. Ismaing kadang kau ti agbalbaliw. Nasaya at tinaramid mo. Ay, talaga amadi ti kasjay nga aramid. Karuba! Tangkan niyo, di pa damat
kaditi iririyaw ni Lilia. Agtal na ka. Talingagan tanon niya ti bagbagana. Natiliw ka no ti managdakda kasi di rabi ay. Ha? Ipadpadamag ti radyo. Ay, darasang bagat. Ilukat mo ti radyo. Tadanggan ta ti padamag. Wala kay. Sige, tayo nakilukat. Ay, tingata grupo ni Mang Puldo tinatiliw. Ay, sapay ko ma. Tapno sa anak ng agpagad. Nagmalas kitin. Pulis mo't kayam tilinaon ti bas asinaad tayo. Ungarod mang puldo. Mabalod tayo dito'y nagsipngat apagbaludan. Awan pa'y nalawag asilaw. Agkurkuri dumdum. Sinalbag. Nagrigat ang tagyan dito'y pagbaludan. Nyangay itada ito'y. Rehas mo't amin ang tinagtungpalan tayo. Urayok ti panakayakar ko. Iti pagbaludan dagiti babae. Sapay nangag ko. Kapagdalusan datay kano iti kanal. Ay sinalbag kiti. Bay takot agdalusan iti kanal. Oh! Nagnegosyo tay lakuman. Ngam tinagsaad iti lugan. Imbaga mga mingag saad tayo iti lugan. Tinagpabasula na. Tauray si kakat nagmayat kamat. Ito, malungsok tayo iti pagbaludan. Kasanon ti pamilyak. Uray siyak mo to. Kasanudang ungatan. Agyaman at iti hapo. Tanagbalbaliwak. Kat sa anak akaraman kadamang Puldo. May sa kakumamot analidang tidalan na, no di ka nagbalbaliw. Naamiris ko. Amay mayat matlaeng no nagbandugan ti aramaten. Ngam ti mangloko iti pada a tao. Talaga, mat. May mayat matlaang ti panagbiag mo, no saan ka ama nagdakdakas. Pudno day tabagat. Naimbaklangan tanalaglagan ti panusa nga impataw dakan ka. Gapo iti pan nakikadkaduam idi kadagijay ama nagdakdakas. Ay, sigurado. Agtali na dagijay iti pagbaludan iti mabayag. Anya pa'y ngay no di kasta bagat. Mismo a pulis ti nakakita kadakwada. Anang saad iti bas. Napanno ka naglinis iti kasilyas. Nagrikatan. Dumo na ta mailiwak pa yan iti pamilyak. Agbababawi akon kadagiti na arami tayo akinadakas. Wan nga rod. Rigat gayam ti mayadayo iti pamilya. Pagbabawya mo ti kastoy nga aramid ko. Ano? Tani, ipanda ko ni iti pagbaludan dagiti babae. Hala. Tinasayat nga ramitan tayo. Agsingsingpat tayon. Agbalbaliw tayon. Iti kasta. Makaruwar tayo tumatlaan. Liklikan ti agaramid iti may kaniwas, tapno ti biyag, mailisi iti dakas apasamak. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Kendian. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paglain. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 28, versikulo 25.
Riribok ti pataodan ti kinaimot. Narangrang ay ka no agtalag ka iti apo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ne, si kamat gayam, Loida. Kwa, umayak ko maumutang itila ko yung abagas na mabalin. Mano a kilo. Oray may sakaban ko man mabalin. Bayadan min tumutla ang adagos. Apaman ang maawat nila kay ko ti sweldo na. Apay, ayan ay ati asawam. Napananggad iti San Fernando. Katsyak pa'y lakano itati agdiskitar iti kanan mi kadag iti ubing. Sige, mabitlaan nga rod. Tay saganak, tibagas nga ututangam. Agyamanak, manong Dani. Nagkunakan ka nga ipautang mo ka ni Loida mamirmiraot tila ko tayo abagas. Ay na, agata, bakit? Pinautangak, takaasi damat. Awan bagas nga iluto da. Problema da daytan. Ingkasingiran. Anya ka kadi aya. Urayim laeng. Tainton katapusan, agbayad dan. Pangalaan da ko maiti pagbayad da. Ay, lugyan da lang tinegosyo na kita klase ti tattao. Huston. Sige, tama pa na kon iti trabaho. Ay, mabitlaan. Mano tinaglakwam? Insurat mo ka di matlaan. Wen, Dahito lang tinaglakwam. Nagbasit. Dakdakkel pa iti impautang mo ngam tinaglakwam. Ay na, di mo amo taglako, Dani. Bayada mon kanyak tinutang mo abagas ka ni Dani, Loida. Ha? Kwa, di lang mabalin nga iton katapusan nga agbayad. Akman ang agata? Nagbayagan? Umutang ka. Ta iso ti ibayad mo kanya. Ay, Nasirib ka mata niya. No makita yo ani Dani ti agbanbantay iti Stormy, alisto kayo ang mapan umutang kankwana. saan mat? Naira na laeng. Bayam tapadasag ti umutang iti kwarta. Ta ibayad ko. Nasaysayat pa'y. Loida, pasensya mo ti asawa ka. Saan namin ang makaawawat? Parikot ko lagat nga rod no pangalaak iti pagbayad ko. Nabit lang ha. Antoy. Pautangan kan, iti pagbayad mo kanya agata. Bayadam to kanyak, no antan kwartam. Agyaman ako unay, manong Dani. Talaga naimbag kayo akaruba. Awanan yaman na. Pakaragsakak mat, ti tumulong iti padak a tao. Dayawag ko unay ti kasta akababalin nyo, manong Dani. Talaga akong kontraan na kanya, Dani. Apay ka di manen. Ti kunam, jak nakita ti kwarta nga inyawat mo ka ni Loida itay. Mas daawak matkan ka. Imbes asyak ko matitulungam nga agsingir iti pautang, saan mat takaslapay kit din isakit mo ni Loida? Ay na, bakit? Saan ka mat nga minamakaw-awat? Kan maysa, saan anasaya ti agim imot? Nang runa, kadagiti agkasapulan iti tulong. Jakmat ko naan aditay agpautang iti pada tayo a tao. Ngamket di, pilyam mat ati papautangam, no sigurado matlaang ang makabayad dawon no saan. Kadda ka din ni ka nakandanay, agata. Apay manan ni Dani, ulit agtonyo. Kwa. Ay, umayak ko maumutang dito'y istoryaw. Ha? Uray siya? Umayak ko mamit umutang iti uray kwarta ko ma? Ay, awan ti maipautang ko kada kayo. Ha? Saan aga po takabagyan nyo ni Dani nga asawa, kat umay kayo ket din umututang dito Stormy? Umay kan tatapon niyo? Umanaw tan dito'y. Naimot-mot day tatao. Anya, naimutak? Ay, uray anya po iti bagbagayo. Saan kayo apautangan? Anya ka matan bakat? Ibabain nakmatan kadagiti kabagyak. Jak mas daaw no isakit mo dagiti kabagyam Dani. Tapod numat, nalaing ka nga agpautang kadakwada. Saan abali ko man no agbayad da adagos? Agata,
Para kanya, awan kinabagyan no maipapan iti kwarta. Kan naimutak no naimutak. Amok nga awan pangalaan da ngamin iti pagbayad da no pautangak ida. Sige, pautangan ka iti utangam a 50,000, Loida. Agyaman iti panagtalak yu kanyak, manong. Adan pagpuunak nga aglako. Amo ka mapadur asyo ti store nga ilokatyo. Wan manong, talaga apadur asa. Sige, ket inutam latan abayadan ti utangam. Tapno saan ka amarigatan. Agyaman unay manong. Talaga asaan kayo anaimot. Tumulong ak, nulakat anda. Ngamnuawan, pasensya. Agyaman unay manong Dani. Umay ka tiyanda. Agtugaw ka dito salas. Tairwar ko ti impaisaganak iti asawa ka meriendata. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Agyaman nak, manang. Bakit? Umay kayo dito kusina. Naisagana kong timakan. Mangan tayo pa'y. Tanay, pangaldawan. Ay, kasta ka di? Ay, sige, mapantangaro doon iti kusina, tiyanda. Sige, manang. Tani, mariknak matantibisin ko. Ay na, nagdakkel gayam kan nagpintas ti balayo. Saan mat? Da kayo kiti tagpada nga da iti Amerika dagiti dadakkel mo. Sigurado, mansyon pa'y kit din ti balayo. Medyo, manang. Anya? 50,000 ti impautang mo iti dayja Aloyda? Kalkalabanan na ka di, Dani. Awan amok a pangalaan da iti kwartada. Nga magtalakak iti Diyos, agata. Amok, di na baybay andag iti agkasapulan. Ay, awan lat amok ditan. Siguro, utang kalimutan man daytan. Surunkon. Bakit? Di mo la ko man inikikan. Isupay nga inayon ko iti kwarta nga ipautang ko kini Tiyanda. Naimbag dayjay, taanak tibak nang. Kan sigurado abayada na dayjay. Taad da itad na a porsyento na. Nagsupli takayat ko anayunan ti kwarta abuludak kada kayo, manang. Kasta ka di. Manupay nga iti inayon ko, Tiyanda. Uray 60,000 manang tapno agbalin a 100,000 amin. Di kayagdanag. Bayadak met na adagos, agraman porsyento na. O sige, pautangan ka, Tiyanda. Amok matkat amabayadam dayta. Agyaman nak, manang agata. Unay kan, bakit? Gapulaan ta nakakutse. Kan anak tibak nang. Pinautangam adagos iti dakkel agatad. Kaddi mon sapay amamunay daydi atyanda. Naamamumlaeng iti sugalan. Saan abale, tabak ng dadani? Saan akas ka ni Loyda mamirmiraot? Ngam pinautangam lata. Pangalaan na nga itay, ti pagbayad na kan ka. Amano utang kalimutan mo tanday jay. Apay kadimanen anapan iti dayta ti saritaan. Oh, saan ka tinakasta? Naimbag ka ni Tiyanda, tamo ka bak nang. Iso at pinautangak iti dakkel agatan. Ay, ibaglaangan ta na oray kamutlaang dito'y parking lot, Tiyanda. Oh, apay ka di manang agata. Kaslaad na patag na ibagayoan. Ay, nalipatam sa amutan, nga itangaal daw ti panagbayad mo kanyak itinautang mo. Ha? Aywan. Ala, sorry, nalipatak mo ten, manang. Anya? Awan pa yung amin kwartak ita. Kinapudno na, dakkel ti abak ko iti pan nakisugal ko. Anong di kagdanag, bayadak to. Kumusta to'y istoryo, Loyda? Mayahat manong Dani. Ininot nga umado ti lako. Ken adda pa yen lakok anateng ditasango, agraman prutas. Maragsa ka na ka, ang makakita nga imadutilakom. Kaya't nasawen, adda di murasan to istor mo. Wan manong Dani, wan gayam. Mabit lang. Mangtedak iti hulog ko iti utang ko kada kayo. Kastaya. Adain lasin ko nga ibayad ko. Mabit lang Adto ti 10,000 pisos manong. Nakaurnong ka adagos Wan tanapig samot dito istor ko. Ala, sapay ko ma. Taad-ad pay adumor asto istor mo. No diga po itim pautang mo pagpuunan, awan ko maita dito istor ko.
Kasta talaga Di tayo agim imot. Tapno mabindisyonan tayo. Hangim ni agata. Ay, talaga na imot. So adi ka magkinkinawatan no daduma. Apa anak no agpautangak. Nang runa pa'y nga rod, no daytay talaga nga awanan. Manong, Ngam no siya ka. Agpautangak basta adda. Ay unay kameten agata. Nakatambak dagiti maugasan di talababo. Ay una yan. Ugasam mat tan, tagda ka mat. Napudot ti ulo kita. Dakkel ti parikot ko, Dani. Kanayon ka rumwar sa dino ti papapanam. Jack masango dagita at trabahuan ita. Ayabam ni Lloyda. Paikaro na ti utang na. Alaan talaangan akatulong ditoy. Anya? Namin anon ang nagkarika kanyak. Ngam di mo matinungpal tiyanda. Nagrigat kayo matan akasarsarita manang. Makapasurun kayo. Anya, kayat mo asawan? Di mo bayadan ti utang mo kanyak? Bayadak to ka di inton adda kwarta. Di kay makauawan. Ay, tiyakla impagaro pa kasta ka tiyanda. Bastos ka. Awan pa'y respetom kanyak. Bayadak to no makaalaak iti kwarta. Ay, ha? Mabitlaang! Dinakpanawan dito ay tiyanda! Ay, naimbag pa'y ni Lloyda. Tadandaninan mabayadan ti utang na kan ka. Ngam day at tiyanda. Makuna abak nang. Ngam nagrigat mat nga agbayad iti dakkel ngayon pautang ko kankwana. Anya? Ay katsingir Namin anon asiningir ko. Ngam isupay ti makaungat. Nagsinsin bat kami nga rod. Sapay dakkel agatad ti inutang na. Kasanon, no saan ang makabayad? Awanan, Dani. Intarayan na ko ni Chanda. Awan kanumutan iti apartment na. Kat di da mo no sa dino tinapanan na. Anya? Ay, Dani. Uray kumamat no adda nagpinirmaan yo. Ngam awan mo't nga rod. Nagtalakak nga rod kan kwa na. Tabak ng dagiti naganak na. Ay, kat no sugador dayjay. Pinautangan tumat iti dakkel agatad. Agbababawi aklakay. Kanayon nak idi nga apaan. Gapo iti impautang ko akwarta kan ni Lloyda. Ibagam, adin tumakabayad. Ay, uray dagiti kabagyak nga umutang. Pabainam. Anya nga ita? Si kamat lagayam ti agsaysayang iti kwarta. Natalak ka lang ngamin iti bagim agata. Pakawanan na ko ma. Dani. Naimot kang agpautang kadagiti agkasapulan. Nang runa, nuam mo nga awan mabalinda iti biyag. Adida makabayad. Ngam saan aday tati pagbasaran, no kayat mo ti tumulong iti agkasapulan. Husto ka. Bigbigag itan asyak ti agkamkamali. Lamin, nagtalakak iti bukod ko akapanunutan. Agyaman no kasta. Katsapay lakuma, tabaliwa mo ti mading aramid mo. Agyaman na, Dani. ti kinasaya ti panagpuspuso, ti Diyos ti mangbendisyon. Ngam no nagalas ti ugali kan aramid mo, si kanto matlaeng ti pagbalatakan na. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 23. Annadam ti panagsaritam no kayat mo nga awan pakaisagsag makam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya ti sirsiri pun bita si Prina. Umay kakidagli ni son.
Umay ka ditoy, takitaon ti sirsiripek. Agmamapak nga road. Ay na, madamdaman day ta. Umay ka kiting. Anyaya dayta. Oh, makitam day basit anakanis-nisit a babae ijay office ni sir. Kano jaglaklako iti mais analing ta dayta. Siguro ako lakwan na ni sir. Saan? Sa Bali. Ha? Kulot ti buok day jay aglaklako iti mais. Ah, Kulot ka di mat ti buok day ta a babae. ayawanan niya. Ay, kanya nga itar aramidin na dita office ni sir. Aplikante. Aplikante itian niya. Saan ka di nagbirbirok da iti paralinis dito opisina? Aywan. Iso dayta di aplikante. Ay, nagubingan nga eh. Numaala day ta kadwata. Saan natanton akay kayat ni sir? Amangan no papanawon na tanton, tadaytan ti sumukat. Ay. Di ka man nagpanunot iti kasta si Prina. Makapadanag kami. Kasanungay no mapasamak. Saan ta nga itulok? Talaga saan? Dito'y tan anang rugi ang nagtrabaho. Dito'y tan ang malakayan ken mabaketan. Ken dituyak meten nga retire ah. Uray siyak mo ta. Apay, adda aya planok a pumanaw. Urayak mo't ati pa nag-retire ko. Ha? Day ta a babae ti papanawon ta. Mas dawak man, Juaning. Takayat mo ti sumrak aparadalos dito opisina. Kaya't ko ngamin nga ituloy ti panagadal ko, sir. Kasta ka di. Uwan, sir. Iso at tulungan dak ko, ma. Nagagutak, kan ado ti amok at trabaho. Ay katuna. Ang nalawa na ito'y opisina anas ka na madalusan. Ang di ka madaragan. At dadwa akakadwam aparadalos. Yam amukan to kadakwada. Kaya't siya asawan, sir. Naawat akon? Nawat kan. Kaya't magrugi ka nintong bigat. Apay apapaayaban na ta ni sir. Diyan ka mo ah. Inaprobaran na nga tan jilong ko. Umay ka, tamapanta iji office na. Ay, mabiit lang Domingo. Hmm? Umay ka man pa'y dito'y. Apay manan. Anya iter aramiden jay babae anang isit ijay office ni sir. Na. Adda iti kalman, adda manan itan. Umay kakid din. Mapantan ijay ayan ni sir. Amangan no agungat. Ay, makaumati rupa day ta babae. Ah. Ay, sige. Sir! Umunag kayo. Ay, umunagtan. Good morning, sir. Uy, good morning Ay. kamat. Ay, wala niya. Ay, good morning, sir! Kaya't kung ayam mo kada kayo ni Juaning, isuti kadwayo nga aglinis dito opisina. Ah? Kaslamo nagan ti bagyo. Huwaning. Uy, agtal na ka man si Prina. Juaning, isuda dagiti kakadwam a utility. Isu ni Domingo. Ah? Anyamot ni Sir Ren. Kinumplito yung tinagan kon. Anya nga rod, ti kayat mo nga yawag ko kan ka. Oray dum kumalatan, sir. Juaning, isu ni Tata Madom. Ha? Ay, anyamot yan, sir. Lakay mo launa yun, no tata ko na yaw. Anya nga rod nga ti kayat mo. Ikatan nyo ajay tata. Manong kumaa. Isu ni Manong mo Adom. Naragsa ka kan? Ay, kasta, sir. Kasla, madubli mo titawan ko tata. Kan Domingo pa, ay. Ay. Kaya daytoy mat... Prina ko namlatan. Saan ka diya si Prina tinagan mo? Shortcut nga road, sir. Tapno saan amarigatan ni Juaning ang mangayab kanya. Nasaya at tanam amo kayo akakadwak, Manong Dom, Ay na, nagmayat adenggan. Kasla, umubingat. Manang Prina. Kasta Ala, isuro yun ni Juaning, kadagiti rumbang aramiden na. Ay na, nagmayatan ti agtugtugaw.
Nakangato pa iti sa ka dito lamisaan. Wow! Kaslak doon. Oy, Domingo! Ha? Itay ka pa'y abirbirukan. Adda ka matlagayam dito'y. Oras ti trabaho. Mm. Ay na, una yan. Nakangato pa'y dagiti sakam. Wala, Ah? tumakder ka ditan. Anya kami to? Itaak lang nga ginanamay. Awan ti agina inana. Na? Agungot ni sir no makita na ka. Anya nga iti serbi na ti baro akadwata. No saan mo apagtrabahoin, ibaon mo ni Juaning ta iso ti aglinis. Na, agtugaw manan. Ay na, Sige, nagtugaw ka. Nagtugawak mo. Ha? Sika lang, ay ti may mayat. Alaki din. Ibagam ka ni Juaning dagiti aramidan na. Wen, imbagakon. Malangarod. Aginanata pa ila dito eh. Saan ka di asika ti baro nga inala ni sir a para linis dito office? Wen, ma'am. Itay ka pala nakita nga agdaldalos Kagapgapom iti office ko nagdalos Wen, ma'am. Katapay nga yung agdaldalos ka pala ang aging gaita. Iso nga minti imbaga dagiti boss ko, ma'am. Boss mo? Sino da? Ni Manong Dom kan Manang Prina. Sa dino ti ayanda? Ay, jak man amo, ma'am. Basta binilinda nga aglinis sa kano. Sige, mapan ko kitaan ida. Mangmanganda siguro ija kusina. Dagito'y adwa? Agur urok da dito'y? Nakangato pa'y tisaka da iti lamisaan? Kan nakangangada nakaturog. Ay unay mat dagito yan. Oy, Domingo! Seprina! Adan sa mga app ko niya ka. Ay, si Prina, agreeing ka man. Ay, Ay, ma'am, da kayo matgayam. Anya ti aramidan nyo diti kusina? aglinlinis, ma'am. Aglinlinis? Kunayo siguro adyak nakita nakaturog kayo adwa, ha? Si kanto mga amin, sungsong. Jacket di ka barbaro ti ibabaon nyo nga agdalos? Ay, sige ma'am, mapan kami naglinis. Ay, di ka nagungungot, ma'am. Ay, Kaslasaan tayo mo't nga kakadwa. Saan ka nga agipulpulong ko ni Sar? Juanita, dahita ka di tinagan mo? Wan, ma'am. Accounting ti ayan ko ditoy. Kaya't kumati agbalin akaskan ka, ma'am. Ay katun si Kanton ti sumublat inton agretira. Isu anas ka nga agadal ka. Iso nga rod nga gagagetak. Tapno makalpasak iti panagadal ko, ma'am. Ay, saan mo atultuladen da Domingo kan si Prina asadot? Sadot da, ma'am. Iso an nangala ni Sir iti maysa at tagadalos ngamin sadot dagiti sigod. Wan nga agpaiso, ma'am. Iso nga ita, aggagat ka, ha? Wan, ma'am. Sige. Mabit lang. Tani ay ayabanak ni Sir. At dan samot ibaga na kanya. At dating dara ka seminar, kat makalawas nga awanak. Isu nga ibilin kun kada kayo dagiti rumba nga aramiden nyo dito opisina. One, Sir. Ado, dagiti paperworks tayo. Isu anas kan amalpas yu amin. Sakbay asumang petak. One, Sir. Sikan ti makamo ka dagiti daduma kakadwam. I-report mo kanyak dagiti saan anasaya at ang aramiden da. One, Sir. Wee! Ay na. Nagmayat tagtugaw dito agpusi-pusipus at tugaw si ka. Ay, padasak man, mate. Ay, jakpay na uma. Na, Agpaigid ka man dita. pumanaw kan Ang mga no da makakitakan ka. Si Kati pumanaw. Papanawan nakit din kat linisak inton madamdama da ito'y office ni sir. Kilinisan mo na. Tumakder kan. Kaya't ko pa'y nga ro di aglugan dito'y tugaw ni sir. Hey. Siya man, Mike. Siya kon. Bibisin, Ha? ingkakit din aglinis. Kure si kamay. Aglinis ka na. Sa laki! Na, Out! apay, aso ak. Rumar ka na, ang mga nuad na makakita ka data dito'y. Sa laki! Ay, trabaho mo samot aminan, Juanita.
Basta ang trabaho aklat ta, ma'am. Uray awan ni sir ang makakit-kita. Ay, ayan dagiti kakadwam. Ay, Jack amo, ma'am. Jack na si putan no ayanda. Kitag man sa dino ti ayanda. Wow! Nagimasan dagito'y makan dito'y unag ti frigider ni sir. Chocolate cake. Ay na, nagmayate. Ay, ibusat na ito'y. Ay na, adapay gayam ice cream. Ramanakman. Si Prina. Oh. Apay akan kanam dagita makan dita ref ni sir. Kasano no maamuan ni sir day tangar aramidan nyo? Na! Ay, una yan? Ay na, madi mo gayam no na puno unay tingiwat iti makmakan, ma'am. Impagta sa anak na ispalan. Dandaning! Ay, kita manday takadwam nga agdaldalos. Nagyaplagan di ta pagiduldulinan iti paglinis kat nagiddan. Ita agor-oroken. Wan nga rod, ma'am. Feeling at home mo tayo. Kayat na dita, taawan ti makadisturbo kon kwa na. Payman tari ingak. Ay, bayan yun, ma'am. Amang ano na banog. Kasano nga rod ang makapagdalos? Siya kon, ma'am. Imbag la kanya, tana pigpig sa akam isuda. Bayan yun nga aginana ni Manong Dom. Ado ti karga ti ref dito'y opisina kamakmakan edi pimanawak. Angam itatanag subliak. Apay ngay, awan matan. Ay sus, didak kitaan itikas na asar. Ta saan mat asyak tinangan. Saan na sika? Asino nga rod? Ni Juaning! Ni Juaning? Apay ang naibagam ti kasta? Kat isumot ti mahilig amangan, sir. Itikas di apam magina. Naibos na amin ti karga ti ref? Adapay madi nga ugali na asar. Anya na ita? Nagsadot. Permi ti sadot na. Amuyo ti inararamid na idiawan kayo. Anya ko nam asar ti ibagak. Anya? Nagtugtugaw kan naturog laang ti inararamid na. Saan na nagtrabaho? Da kami laang kiniduming tinaglinlinis. JCR nagangsag. Amuyo sir, no asino tinaglinis. Asino? Da kami kinni Domingo. Lukasta. Sadot ni Juaning? Katwan sir, iso nga ikatin yun. Ubing ngagpaisong ngam nagsadot mo. Permi ti sadot na. Siya tinakaimatang iti amin ang napaspasamak diti opisina. Kabayatan ti kaawan mo, sir. Anya aya talaga tinapasamak. Ni si Prina, iso tinangan iti karga ti ref mo, sir. Nemat Domingo, turog laang ti inararamid na. Kasta ka di? Tapno mamati ka, sir. Kitaam to ti CCTV. Aywon nga agpaiso. Makita yu ita no asino ti agsasao iti podno. Adda sip-sip, sir. Asino nga'y dagita? Da si Prina kan Domingo. Isuda ti sip-sip diti opisina. Dadaulan dati padada at tao. Ne. Asino nga'y ti perperjanda? Ni Juaning. Ni Juaning ang nakaananos, nakagagagat. Di na pa'y amo ti agreklamo day jay. Isuti ka na yun nga agdaldalo, sir. Anya man ang tiin ka, sir, si Raypon di tamot, si Prina. Kasarsarita mat ni sir ni Juaning. Apay ko mano kasarsarita na nga eh. Nakaragragsak da adwa. Ah? Rumbang ko mga ungtan ni sir ni Juaning. Tatila impulpulong ko kankwana. Angam saan mo Ay, anya nga yan, timapaspasamak si Prina. Ni, rimuaran ni Juaning iti office ni sir. Ay, damagak man no anya tinagsaritaan da kin ni sir. Juaning! Uy, Juaning! Apay manang? Anya timbagakan ka ni sir? Sana ka nun naglinis. Da kayo lata ka nun ka ni Manong Dom. Kat, anya nga itaramidam. Wano, inikat na kan, gapo iti kinasadot mo. Mapanak ka nun iti accounting. Ijayak ka nun at tumulong. Tapno matrenak pay. Amo nga ni sir, akabaulak to ka nun ti agbalin nga assistant ni ma'am.
Kunana pa'y ano makagradwarak, agtrabaho akton ditoy. Saan aparalinis, no dikat iti office ti pagyanak. Anya? Kat da kayo kanimanong dom, agtalinaed kayo kano aparalinis. Tanalaing kayo mat ngamin nga agsipsip. Nasaya at lata nga agaramid ka iti nasaya at ngam ti agaramid ka iti pakaybaba inam iti odina. Papagayam ditan tinagipusan ti maysapay apakasaritaan ana itampok dito'y programa tayo. Dalal kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.